Okey nyadi selamat ngalih hari, selamat berindang baru ujung minggu jam diatu kitai uh, belelak ya udah kerja uh, lima hari kita bekerja enggau ujung minggu bisi enggak kerja ujung minggu jadi terima kasih begulai enggau aku ari studio OCHSP jadi online streaming pada uh, ya ke lemai tu jadi aku mai kita ngingat lagu-lagu hits ari OCHSP. Jadi terima kasih menuju Okey, selamat pagi semua. Jadi nyak mai tadi uh, minta ampun lah bisi uh, penanggul mimit. Jadi aku dekat mai kita uh, ninga ke lagu-lagu hits uh, hari OCH sudah disediakan aku. Jadi uh, kita dia tu uh, stream online. Jadi terima kasih ngagai bala-bala ke udah Begulai enggau kami. Nyadi aku deka mai kitai ninga lagu ti baru ari penyanyi OCHSP udah dipilih aku. Jadi keterubah tu aku mai kitai beperindang enggau lagu Lizwita iya nya lagu Milih Laki arap semua teperindang. Jimat-jimat milih laki. Okey nya iya tadi uh, lagu ari uh, Lizita ya, lagu Milih Laki. Uh, Okey, begulai enggau aku baka kelemai tu online streaming jadi live ari studio OCHSP jadi nama berita kita baka kelemai tu ngarap ke kita uh, santai-santai ujung minggu tu uh, nuju kita ke bisi manggang uh, kita ke bisi camping baka ke ujung minggu tu uh, okey selamat berperindang belelak enggau bala family. Jadi aku deka merindang kita uh, enggau lagu-lagu live streaming ari studio, lagu-lagu ke hits ari OCHSP. Terima kasih udah enggau channel kami baka ke tengah hari hari tu. Jadi aku deka meri uh, merindang kita enggau lagu kedua. Ianya kita berperindang enggau lagu Meet Suzila. Nama lagu ini? Ha, lagu ya Enggai Belaki Dua. Okey, terima kasih nuju kita ya ke bedau subscribe kami. Subscribe ba uh, channel kami dia tu. Jadi terima kasih ke kita ke udah enggau kami. Terima meh lagu uh, Enggai Belaki Dua. Sebulan ku. Ok nyadi nya tadi kita dah begulai enggau Mitsuzilla enggau lagu iya enggai belaki dua. Nyadi udah tu kita deka beperindang enggau lagu baru ari Esnenala iya nya lagu Putus Pengerindu. Lagu iya ke baru eh. Lagu tu dimain ke guitar work iya Mister Kennedy. Ok iya udah menang suba ba ICSJ vokal terbaik last year. Nyadi Tu meh lagu iya arap kita teperindang enggau lagu terbaru iya Putus Pengerindu. Terima meh ari Esner Nala. Nama mimpi aku nyelai amai Mimpi pingai belah di tengah ruai Nemu nya sulu mai putus pengerindu Enda tepansut ke jaku nama penyalah aku Aku temati kutu dada asai ka runtuh. Kempang amai sulu nuan ngelengka nuan milih iya ukai aku nama mih pengurang aku ngelama tu semua pengerindu Aku beri ke sulu Muntang nuan amai beduan aku. Betaun tua nanggap pengerindu Enda nyangka putus pia aja Nama mih daya aku sulu ku terima aja Pemutus nuan taja pedis ba ulu ati. Nama mih daya aku sulu ku terima aja Pemutus nuan taja pedis ba ulu ati. Asai di Tanjung Sembilu lebuh ku ninga jaku anchur mih pengarap ku ngelama tu di keduan sulu pengerindu ti ayah ke sulu. Betaun tua nanggam pengerindu Enda nyangka putus pia aja. Okey nya iya tadi uh, lagu ari uh, Esnunala ya nya lagu Putus Pengerindu. Okey lagu Putus Pengerindu lagu baru ari Esnunala. Jadi terima kasih nuju bala kita ke agi stay tune uh, ya ke rindu uh, begulai enggau kami live uh, di studio. Jadi uh, udah tu lagi aku deka merendang kita enggau siti lagu baru ari Laila Uh, okay lagu baru, lagu lama tang di remix ke baru dalam uh, versi remix dandut lah. Okay ingat lagu ari Laila BJ beserara okay ketegal laya. Jadi terima kasih ke bala kita ya ke ba luar ya ke bisi uh, manggang ke lemai tu ya ke bisi bejalai enggau bala family ngagai shopping mall okay. Uh, malam-malam kita santai lemai okay ujung minggu. Selamat beperindang enggau lagu Ari uh, Laila BJ. Okey, terima meh lagu Laila BJ. Okey, begulai enggau kami baru. Uh, terima kasih selama lemai nuju uh, bala kita ke bisi online enggau kami ya. Jadi aku deka mai kita uh, nya meh tadi uh, lagu uh, ari Laila BJ ya besarap ke ketegal laya uh, lagu ke di remix kami. Jadi aku ba studio tu bisi uh, tu uh, BCD ya, BCD ari Diana N Belikau. Jadi aku saya aku udah didinga kita uh, lagu tu ba chorong-chorong radio kita eh. Iya nya baka lagu Bujang Recon ya. Jadi dalam lagu album tu bisi 8 itik lagu uh, ba album Diana N Belikau tu. Jadi kita akan beli original bisi stiker uh, label Cakra Optik Optik ah uh, dia. Jadi uh, kita tahu beli siapa kepada beli. Jadi title dia Bujang Recon tu lah penyanyi baru kami uh, Diana N Belikau. Okey, terima kasih. Jadi uh, menuju kita ke Beraninya. Jadi kita sama berperindang dengan lagu uh, Pengujung Perindu Tua. Lagu tu komposer ya Daniel Ugi uh, Daniel Ugi Ichua ya ke ba uh, gawak ba uh, Semenanjung din uh. Okey, yes ko hari pensyarah lah. Udah agak terima kasih lagi ya. Udah agak lagu tu mana. Jadi guitar work tu dimain uh, Mr. Jonathan, okey. Terima kasih uh, harap kita terus terperindang dengar meh lagu ari Diana In Belikau Pengujung Pengerindu Tua. Okey terima kasih nuju bala kita ke udah begulai dengan kami. Jadi terima kasih uh, kita ke udah ninga uh, lagu ari Bujang Recon tadi ya. Uh, kita dekat meli tu secara online atau meli ba channel kami. Uh, kita ba Facebook. Okey. Jadi uh, lagunya tadi uh, digaga Daniel Ugih. Uh, jadi dia itu siku pensyarah jadi uh, mana mak lagunya tadi lagu dari Diana and Belikau. Jadi bagi kesal itu aku ka mai kita ninga ke lagu ari uh, Meredith B ya. Lagu kedua penudi dipilih aku baka kelemai tu. Terima kasih nuju bala kita ke udah nyukung uh, OCSP uh, nguji tu ha, dekat nguji online ke kita ke ba luar din jadi dekat ba seluruh dunia lah boleh meda uh, channel kami. Terima kasih, terima kasih. Jadi terima main lagu Sagam Lubuk Ati Nuan ari Meredith B. Percaya meh ke aku Sagam ke lubuk ati nuan Pengerindu tua Nyadi pinta baka tu Pejam ke mata ngesu Dini alai pengerindu Ai mata ku naya Ngenang pekara tua Ukai di sabung jadi tangga tegal pengeran Tincin tunang nyadi ke saksi tua Diatu nama penyadi mayuh penguji ngeruga tua Sampai ke nuan sanggup ringat mai putus pengerindu Mulai ke penyayau lama Aku meruan sayau Tang aku nyabak dalam ati Aku meruan rindu. Ukai dik sabung jadi tang ketegal pengeran Tincin tunang nyadi ke saksi tua Ukai dik sabung jadi tang ketegal pengeran Tincin tunang nyadi ke saksi tua Diatu nama penyadi mayuh penguji ngeruga tua Sampai ke nuan sanggup ringat mai putus pengerindu. Okey, selamat ngalih hari, selamat ngalih hari nuju bala kita bala peninga. Jadi uh, nyama tadi uh, lagu hari Meredith B, lagu uh, live hari studio. Selamat lemai semua. Harap ke terperindang baka ke lemai tu. Jadi uh, nama berita kita uh, jam ke ditu gula enggau kami live hari studio. Terima kasih ke sukung kita. Okey, selamat ngalih hari gula enggau aku. Ari studio. Jadi tu uh, digaga kami live streaming uh, ba YouTube sebenarnya. Terima kasih. Jadi kita udah beperindang enggau lagu Meredith B. Datuk Kumai kita beperindang enggau lagu hari uh, Jessica Remaya. Lagu ya uh, Saut meh pengerindu ya. Jadi terima kasih ngagai kita ke udah begulai enggau kami hari tadi tu lagu hari Jessica Remaya. Terima meh. Nama kebuah Bye, selamat atiku lemai. asa Okay bro. itu Ah, udah tadi dah ada lagi kemasan baru. Berdebar Okay, di thank you Ken. dada Udah main tiap lagunya. kali Mana? bertemu Bisikan nuan ngasai nama peragam hati Aku berasai lantang maya tua berimba Teguh ati nuan tanya sapa aku Ba ati nuan kadanda pengrindu Sebaka aku seruran nganti pemutus ari nuan. Okay, selamat lemai. Selamat lemai nuju uh, semua bala kaban. Jadi nya meh tadi uh, live ari studio ari aku ba OCSSP. Jadi uh, naka tu aja kita begulai ya, dudi hari kita begulai baru. Jadi aku deka mai ke siti lagu ari Esnenala baru. Jadi nya dipinta uh, Cikgu Ken tadi ba Seratok. Jadi uh, baka kelemai tu terima kasih kita meda kami live ari studio mega uh, lalu tu benung live mega ba Facebook. Terima kasih nuju bala ke udah uh, nitih perkembangan kami tadi. Jadi aku deka masang lagu ke penudi nya lagu ari uh, Senenala ya lagu Putus Pengerindu. Terima meh. Ok, meri selamat lemai. Terima kasih ngagai bala peninga ke udah kami enggau kami online. Jadi video tu deka di-upload baru ba YouTube uh, ya ke live ari kami tadi. Lagu-lagu ku udah dipasang kami tadi. Jadi terima kasih ngagai bala ke bisi request lagu ngagai Cikgu Ken. Terima kasih ke udah ngaga uh, kita work ke mana ke biak mega ngagai John udah mega uh, ngaga uh, Kita work uh, ba uh, OCHSP ya. Uh, jadi kita tahu meda uh, ba kami empu uh, uh, website uh, kami mega bisi ba uh, OCH page kita tahu meda perkembangan lagu-lagu terbaru. Tadi aku bisi masang lagu-lagunya. Jadi begulai enggau kami. Jadi arap ke bala peninga semua terperindang ya. Okey mupuk aku segmen uh, asai ku uh, setengah jam tadi begulai enggau kita. Terima kasih, terima kasih semua.